Stori Stori Hen Blant Bach, Y Bachgen Bach Toes gan Helen Craig, addasiad Emily Huws. Cedwir pob hawlfraint, all rights reserved. Diolch i Gwasg Gomer am eu cyd-weithrediad. Thank you to Gwasg Gomer for their cooperation. Y bachgen bach toes. Un bore, roedd gwraig rhyw ffermwr wrthi'n pobi bara. Roedd ganddi dipyn bach o does dros ben, a phenderfynodd wneud bachgen bach toes i'w gŵr. Gwnaeth ben gyda chwrens yn llygaid a thrwyn a cheg. Ac yna, gwnaeth gorff gyda breichiau a choesau. Yna, rhoddodd o yn y popty i grasu. Dyna ogle da, meddai'r ffermwr pan ddaeth i'r tŷ. Ac ar hynny, clywyd llais bychan yn gweiddi o'r popty, Agorwch y drws i mi gael dod allan! Cyn gynted ag y gorodd gwraig y ffarmwr y drws y popty, neidiodd bachgen bach toes allan, rhedodd drwy ddrws y gegin i'r buarth gan weiddi, Er i chi rhedeg nerth dwy goes, ddaliwch chi byth y bachgen bach toes. Rhuthrodd y ffermwr a'i wraig ar ôl y bachgen bach toes, ond lwyddon nhw ddim i'w ddal. Rhedodd o heibio o dan drwyn y ci. Hei, aros, cyfarthodd y ci. Dwi'n siŵr y byddai blas da arnat ti. Ond rhedodd y bachgen bach toes yn gyflymach gan weiddi, Er i chi rhedeg nerth dwy goes, ddaliwch chi byth y bachgen bach toes. A lwyddodd y ci ddim i'w ddal. Rhedodd y bachgen bach toes heibio i'r ieir ar y buarth. Hei, aros, clwciodd yr ieir. Byddai'n braf cael tipyn o frwysion i'w pigo. Ond rhedodd y bachgen bach toes yn gyflymach, ac wrth rhedeg roedd yn canu, Er i chi rhedeg nerth dwy goes, ddaliwch chi byth y bachgen bach toes. A lwyddodd yr ieir ddim i'w ddal. Rhedodd y bachgen bach toes heibio i fuwch yn y cae. Hei, aros, brefodd, Fe wneith ti damaid bach blasus. Ond rhedodd y bachgen bach toes yn gyflymach, ac wrth redeg roedd yn canu, Er i chi rhedeg nerth dwy goes ddaliwch chi byth y bachgen bach toes. A lwyddodd y fuwch ddim i'w ddal. Yna, pwy ddaeth i'w gyfarfod ond y llwynog coch. Wel, wel, pam wyt ti'n rhedeg ngwasu? gofynnodd y llwynog. O, Atebodd y bachgen bach toes, yn llanc i gyd. Dwi'n rhedeg o flaen y ffermwr a'i wraig, y ci a'r ieir a'r fuwch, a does 'run ohonyn nhw'n medru fy nal i. A chanodd ei gân, Er i chi redeg nerth dwy goes ddaliwch chi byth y bachgen bach toes. Ond wnaeth yr hen lwynog cyfrwys ddim ceisio'i ddal. Wnaeth o ddim byd ond dilyn y bachgen bach toes yn ddistaw bach wrth iddo redeg yn ei flaen. Pan gyrhaeddon nhw'r afon, stopiodd y bachgen bach toes yn stond. Sut medra i groesi'r afon? gofynnodd. Helpa i di, cynigodd y llwynog cyfrwys. Neidia ar fy nghynffon i, ac fe ai â thi i'r ochr arall. Felly dringodd y bachgen bach toes ar gynffon y llwynog, a dechreuodd y llwynog nofio ar draws yr afon. Wedi iddyn nhw fynd dafliad carreg o'r lan, meddai'r hen lwynog, Rwyt ti'n rhy drwm i nghynffon i, fachgen bach toes. Fedri di ddringo ar fy nghefn? Felly dringodd y bachgen bach toes ar gefn y llwynog. Wedi iddyn nhw fynd ymhellach, rhyw ychydig bach ymhellach, meddai'r llwynog, Rwyt ti'n rhy drwm i nghefen i, fachgen bach toes. Fedri di ddringo ar fy nhrwyn? Felly dringodd y bachgen bach toes ar drwyn y llwynog. O'r diwedd, fe gyrhaeddon nhw'r ochr draw'r afon. Roedd y bachgen bach toes ar fin neidio i lawr oddi ar drwyn y llwynog. Pan agorodd y llwynog ei geg led y pen a'i lyncu bob tamaid. Yum, yum. A dyna oedd diwedd y bachgen bach toes.